Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх художникӗ Николай Карачарсков ҫак кунсенче 80 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Портрет маҫтӑрӗ ытти жанрсемпе те кӑсӑкланать. Юбилей кунне Шупашкарти ӳнер музейӗнче «Раҫҫей, манӑн юратӑвӑм» тата «Ыратӑвӑм» ятлӑ курав йӗркеленӗ. Ӳнерҫе саламлама ҫывӑх ҫыннисем, унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Николай Карачарсков 1935 ҫулта Пӑрачкав районӗнчи Шадриха ялӗнче ҫуралнӑ. Учительсем вӗренӳре ӑнӑҫлӑ ӗлкӗрсе пынипе ҫеҫ мар, ӑста ӳкерме пӗлнине те палӑртнӑ. Вӗрентекенсем ыйтнипе вӑл журналсем ҫинчи фотоӳкерчӗксене пысӑклатса ӳкернӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ӳснӗскер мӗн пӗчӗкрен ӗҫпе пиҫӗхнӗ. Ҫавӑнпа пулӗ художникӑн чи пӗлтерӗшли, ял ҫынни, тӑван ҫӗр. Уншӑн вӗсем темле асамлӑ вӑй, хавхалану. Николай Карачарсков кирек ӑҫта пулсан та чӑвашлӑх туйӑмне упранӑ. Ҫав туйӑм тӗшши мӗнре-ха? Ҫынна ялта пурӑнать-и вӑл е хулара-и, тулашран сӑнласа кӑтартнинче ҫеҫ мар, пит-куҫӑн кашни хусканӑвӗпе унӑн шалти чунне уҫса панинче, чӗринче юратупа ыратӑва палӑртнинче. Ку енӗпе чӑнах та Николай Прокофьевича ҫитекенни сахал пулӗ. Ҫакна унӑн портречӗсем те ӗнентереҫҫӗ. Ҫак сӑмахсене натюрмортсем, пейзажсем пирки те каламалла. Карачарсков вӗсенче те чӗрӗлӗх курать. Вӑл хамӑр халӑхпа ҫыхӑнса ӗҫлет тесе каласшӑн. Вӑл чӑваш ӗҫченӗсене, геройсене, культура деятелӗсене питӗ юратса, ӳкерсе панӑ портретсем. Вӗсем пурте пысӑк пултарулӑхлӑ тата калама ҫук ӑста та пурте хӑйсен евӗрлӗ хӑйсем пек. Унта суйласа ӳкермен. Унта нимле аллегория ҫук, унта чӑн-чӑн тӗрӗслӗх ӳкерсе панӑ вӑл. Вӑл истори юлтӑр тесе ӳкернӗ ӗнтӗ. Маҫтӑр шучӗпе художникӑн чӑн-чӑн психолог пулмалла. Ҫавӑнпа та пир ҫинчи сӑнарсем чӗрӗ пекех туйӑнаҫҫӗ. Ҫак пысӑк уявра юбиляр пултарулӑхне кӑмӑллакансем чылайӑн пухӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Николай Карачарскова культура ӗҫӗнче пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тав туса алла ҫыхмалли сехет парнелерӗ. Ӳнерҫӗ пултарулӑхне пӗр курав ытамне ҫеҫ илме ҫук. Экспозицие вара чи паллӑ ӗҫсене кӑна кӗртнӗ. Николай Карачарсковӑн картинисем Раҫҫейре ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те палӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.